kuri birangari igoro y'enchera yo kunyara kurenda abantu barabagotu ni gobono ibirangari yabikorwa aigase county ya Kisii omujigo yuno kokolekana se nyumba yege koro Kisii all culture all yo gotoka imeyo mocho bosongo unanchira yo kunyara kuriga chinchira abantu abagotu barachi kokonya kasa matukare bosyo nabegenchira barabe bakorendwa maiga yo gotakingane ye ase bunge legati y'abantu bakwana igoro chinje zitakere kunyara kubekwa senchira yo kurenda abantu barabagotu unatokumanyigwa no muri kitondemo Steven omoroberio gokorosia richigo ryo kurenda na kwegerera abakoroni gorira sekere gochogo sange birengerio bya bamenyi igoro ya magania baseri chikerio uweze kutuambia maoni yenu juu ya sheria county ya Kisii na Kilifi ngate county chimorekeire mono imense asogo talenda kivoiteno amangana arengeta abakoro elietele anegonkuru Lisa Mogaka mo secretary we directorate ya social development assisted department ya social protection and senior citizen affairs ere tugato moyega Kenya ngima asichinse mo ikomi awao chioko tabia abana inchi goro ye lichiko tagete kaleta tikolenda bagaka koruku the older persons bill 2024 lichike liyetiguna na serikali egere serikali enene, that's the national government, county government banyale gutwara chinguru chiokolenda abagaka nande gwakikishanga lichike liria barendire. My name is Jude Otogo. I represent Ethel Foundation for the Aged. I want to begin by thanking the government, represented here by the Secretary, Mr. Mogaka, for taking the initiative to put in place specific legislation to address issues affecting older persons in this country. Specifically, it's an opportunity for me to speak to the older persons about their rights, sensitize them about what their rights are, and of course encourage them to give very open suggestions, since this is the only opportunity that older persons have to articulate issues that they would like to see captured in that bill. Emechando abakoro bagweterane menge gati yabo okonengetwa ogotanyora chibesa chobogotu amarwaire obotaka gati yende aseri chikerira renge kobeka chinchira choko baigirira konyoro bokonyi igonde amona borwa sengenje yo kwegerera abagina abagaka abagotu bonsi ekogera na mange bagwetera bacha yiro ari ase kenyoro barokirwa aborogi naende bankiro mono kobaguchigwetana no gweta igokungwa moroyori nkiacha gukora rero igongo begerera naende ni kugongo sabanga tigepirie enyara kobokegweta obosoku sana abantu bagusiye itekere korekana na asa abantu baguchaywa ari asa maskania bwenete ko na gusino tubekire na mbeyemo buna na nintu togo chanda abakoro naende tumanyete ne kibusiki agotena sika abakoro na naya matukao aramente kamoranje igo twatebure mbira manase kubeka bagaka baitomo na gosemi buna ebilie ego etigwa ego chakokonya bagaka ikinege nto kingenjo mono ebiombe bekerana gati yabo Ethel Foundation na Tabaka Ward uongozi wa utu nigo byaruleira yoko beka chinguru engana yoko basugwa kweli chikeri gwetera ebunge nene wono omogotu nabari ne haki yo komenya andons na kulindwa na kero yomo mugo sabakwa nenga lichiko tiga epili tiga ko yenda parliament ete ebe lichiko lirarenda abagotu baito barororo amona intu buna tuligeretwe chiko babagotu na rina igo yarengeye ngincha namono ekiagera abagotu kintakana nebirema abakanye kibasike serikali ngwetera bare abakongu ao obututagete ba address baranyara onyobeka gaiga na inde no bagikorosie piriye lichike linyakoba ligokonya abagotu aba linyari ko bari gokonya kintakana kine nebirema asinkireria serikali etagete ko reporteria Ndizi TV korwa somo chobo songo area tariane Ndemo Steven.